Hey guys, what's up? It's another morning and this is your boy King Billions, and this is Billions Empire. See, today I'll be facing a very important issue, a very important topic. This topic don dey bother me since for long, and I don come to reason am. This thing na wetin go determine whether you be success or you be failure. I don assess am right from time, right from time, right from time, even from the beginning of the world. I don see am. And people come talk say behind every successful man there is a woman. And I don come to realize am say na true. But then you don look am on the other hand, say behind every failed man there is also a woman. A man is not yet defined as a success or a failure until he gets married. But that no be the issue. That na topic for another day. My focus today na for hustlers wey dey womanize. My brother, wetin be your gain? Or for girls wey dey jump from this one to this one, jump from this one to this one, this one to this one. Even if na your hustle, I no condemn am. I no condemn am. But na guys I wan really talk to, because the matter dey pain me. E dey pain me. You know, person go hustle finish. You know, money go come. Instead of to spend am on important issues, you go spend am on irrelevant matters. See, I go dey there for you, I go dey there for you. Na as long as dem get wetin to gain from you. No be to carry crowd, no be to carry heavy load. Carry that load wey go fit carry your own load. You no understand? Na so life be. Plenty women no be plenty blessings. No be make you be big boy. No be make you sabi something. No be make you dey wise. No be make you dey learned. See, make I tell you, e get spirits wey dey follow every human being. And the best way or the quickest way or the easiest way to mix these spirits na through sex. When you sleep with this girl, my brother, she no go ever leave you the way you been dey. Either she don add to your life or she don take away from your life. Make I tell you, you dey with this one today, dey with that one tomorrow, dey with the other one the next tomorrow. No make you big boy, my guy. E go only make your blessings slow. Though dem fit still come eventually, but e go take more time. E go take more time. So guys, see, many people destiny dey for inside pot. Some own dey under water, some own dey inside tree, some dem don bury dem for ground, some don waste go like some dem don even nowhere to be found based on woman, woman, woman. The thing dey sweet for the 5 minutes, you go use 5 minutes come dey suffer for 50 years. E make sense? Think, think. If you wan be successful for life, you wan make dem know you for that thing wey you dey do, you wan make you become successful, if you must dey with woman, my guy, look for that one. I know say e dey hard o, based on now the way things dey, pretenders full everywhere. I go dey for you, I go dey for you. When you dead through, dem go lose guard you, everything, all this kind thing. Find that one, one, that one, that one. Rain come, rain come, sun, she dey there. Instead of to dey drain you, she dey fill you, she dey advise you, she dey pray for you, she dey even fast for you. Those types still dey, they never finish. No go dey say I go carry Amaka, carry Mary, carry Marian, carry Vivian, carry that one. Last last, my guy, you go still dead through, and all of them sef, no one go dey there o, I dey tell you. So e better say you find that special one, that only one. Stand for am, make him dey stand for you. When you no get, him go give you if she get. No be the one wey be say when you no get, him go remember say John bin call am the other day, so dey happen the other day. The matter plenty o, but the bottom line be say if you wan hustle and you wan succeed sharply and quickly, my guy, leave woman matter. Hold one and stand for am. Na still your boy King Billions.